Чӑваш патшалӑх пукане театрӗ йӗркеленӗ «Пӗр пек пулма кирлӗ мар» фестиваль чылай ҫынна кӑсӑклантарать. Театр ӗҫченӗсем хӑйне евӗрлӗ ачасене сывалма пулӑшас тӗллевпе ҫӗнӗ майсем шутласа тупаҫҫӗ. Тӑватӑ кунта тӗрлӗ регионтан килнӗ артистсем чылай сиплев учрежденире спектакльсем кӑтартнӑ. Лашапа ярӑнни те ачасене сывалма пулӑшать. Лаша ҫынна сывалма пулӑшни ҫинчен чылайӑшӗ пӗлет. Пирӗн республикӑра Вероника Култакова иппотерапи енӗпе шкул йӗркелесе ярса пӗрремӗш ҫак майпа ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫынна сыватма ятарласа вӗрентнӗ ытла ҫӳллӗ мар лаша кирлӗ. Вӑл утланнӑ ҫыннӑн ҫан-ҫурӑмӗнче мӗнле ҫитменлӗхсем пуррине туйса вӗсене ӑшӑтса витӗм кӳрет. Пӗрремӗш ҫитӗнӳсене 10 кунран туйма май пур. Ачана ҫул тӑршшӗпе инструктор тытса пырать. Чылайӑшӗ кунта Эптюшевсен ҫемйи пек пӗрремӗш хут килнӗ. Эпир кунта килнӗшӗн шеллеместпӗр. Лашапа ярӑнни усӑллӑ. Театр ӗҫченӗсем фестиваль ӗҫ-хӗлӗпе хӑйне евӗрлӗ ачасене пулӑшма пултарнӑшӑн питӗ савӑнаҫҫӗ. Начар е пачах курман, илтмен ачасем валли вӗсем 14 ятарлӑ спектакль кӑтартнӑ. Ачасен кӑмӑлӗпе туйӑмӗсене аталантарма пултарни вӗсемшӗн пысӑк ҫитӗнӳ. Куҫ япӑх куракан ачасене вот алпа лексе, туратпа лексе, ҫумӑр ҫунӑ сассемпе мӗнсемпе вот ҫав сасӑ туйӑмӗсен сасӑ тӗкӗннесене, кӑшман тунисене туйса хӑйсене мӗнле калас патьяна туйӑмӗсене аталантарни. Вӗсем ӗҫлесе курмаҫҫӗ. Ҫав сас-чусем тӑрӑх, мӗнсем тӑрӑх туйса илни. Ҫакӑнта лашасемпе вӗт ӗлӗкренех каланӑ. Вӑл лаша тенӗ чирлӗ ҫынна сыватать тенӗ. Ҫапла-и? Ачасем лараҫҫӗ лаша ҫине темелле. Вот урӑхла. Вот вӑл осанка тытма та пулӑшать, хӑйсене лаша ҫинче тытма та пулӑшать. Пӗтӗмӗшле ҫав енӗпе питӗ пысӑк ӗҫсем шутлатӑп эпӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Игорь Зверев.